Witam Was. W tym odcinku mamy Forda C-Maxa 2010 rok. Dieselek. Auto stało pół roku bezczynnie. Akumulator był odłączony. Przedtem było całkowicie sprawne. W tym momencie mamy taką usterkę, że nie możemy go odpalić. Włączamy zapłon. Wszystkie lampki nam się tu palą i nie możemy go odpalić. Albo jak odpali, to różne kontrolki mu się palą. Po włączeniu zapłonu włącza nam się takie ostrzeżenie: Engine Moto Function albo skrzynia biegów. Bo to jest akurat Power Shift. Także taki komunikat nam się wyświetla. Ta górna czerwona lampka od immobilizera się nie zapaliła, czyli ogólnie chyba go odpalimy. Próbujemy. Po odpaleniu mamy taki cyrk. Wszystkie kontrolki, nawet ciśnienie oleju, ładowanie, ABS, wszystko nam tutaj się świeci. Bywa tak, że po włączeniu zapłonu nie idzie go odpalić. Blokada rozrusznika. Nie widać w tym momencie przebiegu pojazdu. Wyłączamy. Może jeszcze raz spróbuję. O, tak jak teraz ta kontrolka mruga od immobilizera. Było już tak, że ta kontrolka nie gasła. O, teraz się pali. Widzicie? Obracam kluczyk. Nie mogę go odpalić. Teraz pokazuję błąd skrzyni biegów. Transmisją multifunction. Dodatkowo nam tam mruga. Czyli teraz nawet nie mogę go odpalić. Przyczyną jest nie cała instalacja elektryczna ani inne rzeczy, tylko zegar. Piny w kostce, które są podłączone, podłączenie zegarów. Trzeba wyjąć zegar i zimne luty poprawić na wtyczce. Podłączamy akumulator. A więc demontujemy zegary. Mamy tą stronę. Ciągniemy do siebie. Tylko na takich zatrzaskach. Tu mamy śrubki do gwiazdek. Torx. Chyba te 25. Także takie śrubki zdemontowaliśmy. Dobrze było, żeby Wam tam nie wpadły do środka. Wyjmujemy zegary. Tu jest dobrze podważyć najpierw z góry. Śrubokręcikiem albo palcami. Górę odchyliłem. Teraz wyłażę. Z tyłu mamy taką kostkę tu. Tak to wygląda. Wypiliśmy. A więc winę mają zegary. Z drugiej strony podobno te piny na zimnych lutach przerywają nam. Także zegary są do rozbiórki. Ja osobiście tego nie będę robił.
bo nie chcę się bawić w poprawianie, czy mi się uda, czy nie. Oddam do fachowców, którzy na co dzień naprawiają takie zegary i opowiem wam później dalej. A więc zegary wróciły z naprawy, uszkodzone były zimne luty i jeszcze jakiś stały element, który często się psuje w tych zegarach, został zrobiony. Nie zdradzili mi tej tajemnicy, a więc podpinamy zegary i robimy próbę. Umieszczamy zegary nad kierownicą, podpinamy z powrotem. Aż tu się zatrzaśnie. Nie będziemy ich od razu przykręcać. Sprawdzimy, czy wszystko działa. Podłączamy teraz akumulator, zasilanie. Dokręcamy i robimy próbę. Efekt jest taki, czyli widzimy tutaj przebieg, wszystko działa, control kod immobilizera ta nam mruga. Przekręcamy zapłon. Control kod immobilizera mruga nam dalej. Ale próbujemy. O! Nie odpala. No i mamy skuchę po naprawie. No więc auto nie chciało odpalić, musiałem podłączyć skaner. Było dużo błędów, między innymi nieprawidłowy immobilizer, ale usunąłem błędy. Po skasowaniu błędów robimy następną próbę. Jak widzimy, kontrolka immobilizera mruga, włączamy zapłon i gaśnie nam. Kręcimy. O, chyba za szybko. Jeszcze raz. Jest ok. Także usterka rzeczywiście usunięta. Jeszcze się przejadę nim i sprawdzę, jakby było coś nie tak. Dam znać jeszcze w filmiku. A więc w tym przypadku po naprawie zegarów trzeba było jeszcze usunąć błędy. Poza tym jest wszystko ok. Poza tym taka usterka i wada samochodu, w większości te zegary mają winę w Fordach, ale ogólnie nie możemy się sugerować tylko tym. Czasem może być inna usterka związana z kostką przy komputerze albo w skrzynce bezpiecznikowej. Może to się objawiać też różnymi błędami, także nie sugerujemy się tylko tym. W tym przypadku brałem pod uwagę to, że reaguje samochód na pukanie w deskę rozdzielczą, czyli coś styka, nie styka, związane tu w środku, nie tam gdzieś przy komputerze. Na tym kończę, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia w następnym odcinku.